PNTL Baucau bandu joven sira halibur malu iha espasu públiku iha tempu kalan. Relasiona ho konfrontu ne'ebé akontese foin lalais ne'e, Komandu PNTL Munisípiu Baucau hasai diretiva ida bandu ema hotu-hotu hahú husi tuku 7 ba leten labele halibur malu iha fatin públiku sira. Wainhira tuku 7 ba leten, ema ne'ebé hamriik grupu, la'o grupu, tuur grupu, ita sei la fó tempu. No mós ita haree ba sira ne'ebé maka grupu iha dalan mak hetan polísia patrulha halai karik, ita konsidera katak sira ne'e maka atu sai autór ba problema. Ita sei buka tuir, no mós ita agora daudaun, ita hatún tan orden, no mós ita koordenasaun ho BOP, para atu apoiu ba PNTL, liuliu komandu nian, ita prepara ona ekipa, eskuadra Baucau Vila, ba Task Force, wainhira situasaun ruma maka sira atua, wainhira identifika ona katak ema ne'e maka sai autór, ita husu apoiu kedan ba BOP, BOP sira tun para ita halo atuasaun direta kedan. Antonino Maluta hateten situasaun iha Baucau la'o hakmatek no kontroladu, maibé husu nafatin ema hotu atu koopera ho autoridade seguransa. Dehan katak Baucau ne'e ita atu asegura, só ita hotu hamutuk. Ita hotu hamutuk. Depois kualkér iha buat ruma, problema ruma saida, tantu partikulár organizasaun, se bele karik labele atua mesak. Se bele karik informa PNTL, husi PNTL mak atua. Organizasaun ka pesoál labele mesak atua iha terrenu. Para entrega PNTL, tanba kualkér problema hotu-hotu iha munisípiu ne'e, ne'e problema PNTL nian. Para PNTL maka bele rezolve, para líder buka dalan, oinsá atu rezolve problema ne'e. Ida-ne'e maka para ita atu asegura ita-nia munisípiu ne'e di'ak, situasaun atu di'ak, hotu-hotu tenke apoiu, servisu hamutuk ho PNTL, ita hotu-hotu liuliu alin joven sira, ita fiar katak Baucau ba oin sei la'o di'ak. Iha Baucau, PNTL kontinua halo identifikasaun ba suspeitu sira ne'ebé deskonfia envolve iha konfrontu ne'ebé akontese iha Nagarjo foin lalais ne'e. Feliciano Venâncio Belo, GMN.